nilitum News 24 Karbiang lawa channel kelang ratum panan nilitum News 24 Karbiang lawa bidung penang litum pan kardom kajeriklo kardom. Si pini lake ilitum kado beta chini pono pini apor ke mechelosi nilitum News 24 Karbiang long a channel la hinpen KKCA mate karbi kurusar chingruma mai a kurupo arbung arphel mate a hem tunang sini tum na humri ponlo bangso ko pipos nang humri pon nang kok ma pulu ponete non nang keleji chitie chiklo ni phai kret trok ani alang litum sengkan phok chok ketalon je phan kupi ko sonsi kache dang luma bangso putha kachini phan si nilitum nang humri na humpadilo sapran sinili kachini phan bori pon to karbi kurusar chingruma mai mate check ben KKCA amai phu Dhon Singh teron mati alang li pan pong si teron putapu alang li hin benle bangsa orang putak kacini pan bor ipon tanam prasi nili to News 24 Karbiang long acini alang hin benle pan karo pati lo karo prasi nang li pan lang cha nang karju pon iji gela hino je non chitie chek lu ni phai kret trok ani ke nang li tum mahang ke thek ani mati ni kan phok chok sengkan phok chok mahang ke thek ani nang li tate bangso arani nang li tum KKCA asong pe nang litum kupi ko sona sayang ding lapen ko anchi sik chedang lapen hala bangso kekesi ingkan pho mate sengkan pho ke chokarani nang litum kupi pia sai ding di mate kupi pia dai mek doji nang litum hingan pipi thanje kadom hoglo nitum kekesi ke seng ke lake ningkan surini ra krena kep chiti kre thok arni pen seng pon lo labangke nuli mai pho hin pen chamen ta irpon lo kuru ko pen charapsi labangke KKCA karbi kurusar chingroma mai lasila so karbi kurusar chingroma mai ke sengdam kamun thidam magala pulo itum karbi itum ajutang juban akling si ke ka kirim kibi ke kurusar helo lasi aprang si nima bang si itum bang pangcheng ponan je lasi kadu kawe karbi khailong pubom je jutang ke itum khe ateri po alam thedu sitame hala jutang phan akling makin nim helo nim la pen rokom ben sejutang nang plangji la pusini litum tinidam la se karbi kurusar chingruma mai puke sengdam bangke ni tumang karbia along ke plangki phikat do kawe nangge plang cengke kuru helo kuru la kon nang plang nuno lo dep la pusi ang deng wang bom lo la sini litum kamatha kamon thidam bangke karbi kurusar chingruma mai jong si itum nim rokom aphan pangtang kon klinglo pulo tangte ilitum khailong ilitum karbi khailong bangke ke choklim la dak doji jitie cheklo Great Hawk aring nangkili dia bangkene tum kado kawe karbi pada cuning ripon lo karbi kurusar cingro mai lake karbi ang long det kali itum ang tanah karbi do anak pansi tamye parju ponji lapen halaso kapar jupon pen naga cetong dia pansi cuning ripon lo anama pan cobairi tirima pan cupe nangri labang solan thedani litum non rimpon lo athema anama pan cobairi anam pan chak lo pen arklikle det klemri la helo litum ge kidukang thekla dakta ge do keso bang nang medet pencar tikle det labang chok che la sini tum kurum am bang pentala sucing madam la pen terima phan chong thuri mane terima phan dal putak thaklo arnam pen adun ke terima jon che tum karbi made itum non choklen chodam bom don kado kawe bangke tum choklen chodam bom bangke la ke terim jakong pensi itum longji la so bang ni tum matharam chi la si itum kurusar maya bangke munthi pon pame si lu tap tok dam ji la puson sini itum cingwai cingsai pon bom acha hindi tum la non sengkan phok chongan tum la mahang thegani bangso arani ka talon nang litum mai phu ka chelar ji so la pente nang litum bangso arani nang litum akema bang ko ana bang phu bang pi pache tong ji masuk thak nang hin per pada pen News 24 kelang ra thang thang kacing non News 24 kelang boma korting jira tum arada tum itum karbi khai ben chelo kapre khai ben pachini pon lo ni tum mang hala bang sur bangai kacelar por nang kelilo sita hala da kace kroi sar pen ko sonma ke do thor nai pusita me do thor jit ba mate do de pusani tum hala dak bang non si chingmai king sai pon lang lon neli mai fu do bomo hot pen sita me neli pan nanglar ji pusita me hala sur si klang po non aku bang ni tum la bang so bang chingmai pon tong ke khelang mo hala tani kre thok arni klang po labang ke ni tum ahron etke itu ningkan phosi labang so atram sabang kapedo la si hala so atram sang kili hor bang ke la si kadu kawe sancho mamai pen theng chenglok hawara mai pen chenglok ka chingwai ka chekroi ling sili tum hada ka chelar pon jalam do lake neli presiden mate neli mai fucho verdi palam bang ke kali lake ni tum arona lu long ke tok do si hala arona lo teng pen sini tum mang chingwai chingsai pon po Guru tu, lang ni pen, ili tum News 24 kelang rada tum hanan, lang mi thethen invest tami non
nangkile citie ciklo ni pai kret drop ni alang tum hang the ni kopi ko son asayang kung si deng jima ka pen bangsa ni bang khala muluk cetong jima pe alang litum ke mang kopi pi mal hai pathak sta alang litum mai pho hin pen Nistan for galang rat mang klada pen pachini pono kothoni le chini hon bori pon po KKCA akong chunbang alang ancho takali KKCA akong chunbang chot takali alang like grupo inut grupo se alang lihin pele non bangso lanon chitie chuklo ni phai kret drop arani hala bangso sengkan pho ke chok katalon ja arani alang pathak alang lihin pele kachini phan bori pono Prasi, nang lihin phan nang lip aning dito Nistan for Karbiang channel hin tang phan karong pajeri ko nang lihin pen non nang kileji nang litum hang tek arani bangso arani aku thak nang lihin pen kemang lapente kupi koson Nistan for kelang ratu han pipi tham ni diga chinghon ni hang ni jang ni dem litur kedwan sungsi sokarbi mena nim rokom ka chinghon karli ka phijo arat hepu penguricho hempu mukang pira sinja than thiliarna marat ahir jume kedwan akar bia phan ni ningkang sampen ninga klong pen kardom apa jadi klop kardom na pen adun thu ini labangso ini cuma phan cipu data megalong ini cuma phan akar jupon news 24 phan stame ningkang sampen nang itu phan stame nang kahumri theka pot nang tu phan ta ningkang sampen ini kardom apa jadi klop kardom kar bia keita ahokpet anim ahokpet kartlika phijo kardom kardi ri keng phu phang Rabi moi cepang du kadim do pu ninga chethe kisung ke boy ki du kelak kadu kabe kelang jia phan ekar jong dak rahi munjin kun tong ke pathir jia phan itu phan arnam do pu ninga chethe pen sini tum karbi kuru sar ching mamai mate pathi hek pen KKCA puni tum seng pon ake hai thong sing teron pong si alang li pen ni tum chingwai pen si karbi kuru sar ching mamai seng pon no la ke chitia cheklu ni phai ni phai kret rock arni ni kan suni ra krena kebarni si seng pon no a khei ni tum khei suta hai sita me khei su pusita pir thia thak langdam etopoti tum si khei ke a hokpet khei kang thim pu ni di pun uru sar le awe pote jutang pechok ne nim rakom bisar pidar pen ke athoka jir aboron kadu ka beta klar kle chi so pasi Kurusar pena joksi dhorom ta peman kurusar pena joksi karli ka phejo arat akhe phat isia khe phat aning angthin kapakla arbunga phe hem ri laktik mitik puru phandar hirin chintak nuyok niamta kapathir piun pusini tuma siri tuma khe ke to kelang ke ave wifi stame pinyar nianta suri sira pharoi sira sirkep asemen ke pinyar nianta do etla la ke to kelang ave pin dai tuma khe ke la an ka bikti thek do non ke to kelang nang thek lo ni tum KKCA beda ni tum kisi kedang mom lo ni tum ke suri sira pharoi sira sirkep asemen tala pusom si tok ji je ke bang jilang akar dia khe phan ke nang sot la ke ni tuma khe ya mun sin lo pu ka chirin thek che phan ni tuma ke man do lo la pe non ni tum puthot KKCA ning kan pho mahang ke thegar ni tu katalon ponjia phani tum antima klong non ka humri madeni tum ka chisi ke chedang pon do bom lo bang suri kep KKCA arat ni tum ka pache toy pada chuni ni tum chisi chedang pon bom lo la pen kar dia khe phan chuni ri lo je mena khe aron bari mlong ta improvement pu the kang tang penguri chuar nam ta ni phanang char chung ni phanang char chak ni phanang si ki mate ni phan ning nang che thepe nang chor dom nang chor di lu pote nang rap unji pusi hako men pu the kang tang ke ho lun temu porom pu thi pe ta nang tham pe kang sini di ka chinghon ni hang ni jang ni rem ni tu ara dwan pasta me non pini ni phai hini busi ka chiklo pesta me ni kan surira pini ko ra thong ni tum chuning ri lo la soi ni pesta me ni tum non ka chisi ka chedang long sta me arong tin pesta na chisi ka chedang ko sini tin thela pe ni tum adima klong bang ke pai pai cheklo ni phai pho lom be ni tum ra ra phan paklang kon de chi kona si tu ki bi ma ko ma phasi ali hisab ko ke phapon ki ma ko ma phasi di tum kuru phan kar chu kon ji ma kona na la hawar sri KKCA farman pe ka chi paduk nai sai pe klema apen KKCA pu athepi pe ni tum ke jong pon pe ni tum khe phan karbinim rokom karai kom thi pe ni tum arjab lo thekres tame pe KKCA mate karbi kuru sa chingwa mai long alam thepi amut pi alam nang chini dun si KKCA phan nang kang thudun ji pusini tum ning thelo la pe nun se pi uche pi ubok pi bamon po lo de pi la pen sanglan thek an na kuru sa ka kli ka pi yo porom puthi ka ching hon nai
ni K silang, ni Kur silang, ni Lam silang, ni Longri, ni Longpat silang kwa tum anke karbi kurusak cingramai radamai pi ke dukon di kiti ni pai ke trogar ni kena cetong te pos ni kilo. Kurang tu, nani ni tum arti ponong loh, mate karda kalang marjong orang tum open ni tum news tum pun kalang orang tum hanan. Stame kopi koson penon cite ceklo ni pai trade trogar ni, alang ni tum kopi koson bang si mate dhorom, alang ni tum dhorom, mereka kesi dhorom malong, mate dhorom bari malong kopi koson si sain kung dei ma po hai hois stame alang ni tum karda pen news tum for karbiang long acinen kalang orang tum han than pacini pon lo. Sinon puthot Aji pontu nang nilong do alang di hawar mai long mai pulo alang terong sama alang di pena kasi kacini phan matela non citie ceklo ni phai petrol ni hala bang sara ni kopi ko somsi alang di hin ben cini dun bang solam patha kacini phan bori polo da francine tu mission for card ma cina pena Karena dengan Venus taro nilia party krong hawar mai long president long nil tum hawar long isi kithe kemang humen be mane khai ke really ang khai so se tu thai long long wa phis ta mili tum karbiang long long el tum ang kan pi long eli sokar bi pole tum khai kan thim bo chipu polo eli tum dami lapo dhorom ke dum ta ke dum pro ke chok the ko sini tum na matha pensi ni tum dalang li tum ko pi mana than ko pi ma na than ateng sin to reklam bom lo itu hawar mai seng kan non tum sam chom mai seng bom lo la si non ke bang ji tadi great trop ani bang ke ni tum hawar ben tan ni tum da gari hum thom upli ke ni tum ta amu ji sik pan ke ni tum ta re dilo la pensi nililam tame nila ang si niliti the do tik ke nili ke khaya a join ni nim rokom join ni nilila ili tum chokli chopiyo ke sie bang ke nili do dun thebi pusi mathal kurang tu nang li ningal alam klaret alam mate non citie ceklo ni phai petrol arani hala so KKC mate karbi kurusar cingro mai ningkan pho mate sengkan pho ke chokarani alang litum ar habar amai pen bang pan si cetong dunji ma pustame nang litum niston ko karbiang lo channel pen mate niston ko karbiang lo channel ke lang ara tuman pan stame kla da pen apa chini pon lo pen alang di ningal alam je alang di cethe dotik la pen alang di pirthe hachet te bang alang di KKC along si doberji pusi alang di ningal alam cethan pon kasi nili tum nis 24 karbiang lo channel pen nang li tum han pachini ponji bangke isi khai kan thim punte nim rokom je tang jubat elam eke porom puthi pendai sompor hal hai ke na sorbino si isi dhorom along pustame isi karbi akhai lo kedang sot punte ni tum chakri chupi yo mata aram barim akena sot lo si thon tak si nili tum kopi ko somsi kopi posi arpi na ko posa phi no ko man pende kopi posi nim rokom je tang jubat elam eke porom puthi kopi ko som pen si ke plama ke phima bang so puthak sam nili tum on anke nili tum nistan for karbiang channel telang ratum phan paklang phan pori phan po si pini bang so sayang deng ke mate bang so jai ben kan si reponcek po nilong camera person sonjoy terang cerap cetun ben beta pangda ponili jitentron nis 24 karbiang lo